Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta ang tonten arju ponta Jiren terang akulat me chupiden lakhain korphon nilip MSC constituency ke parlo koilamatia havar dhoniram ingti arong amikar jiren terang lapen rebeka ingti piatum akulat pai pai ni phaikep arne kang sampor phai thlok apor malong me chupiden munit atum eprang along komentu ko an apor si kopi akisung munit akai along ason akisung chetong jini maduta chipu thekthi sonsi jiren terang lapen rebeka ingti piatum pirthik Kereng jia phan mate hem kecho ki jun lapen osomar lo kepachar li pen chenglok ason antala so akulat kachobi pen lok si chepang reng bomlu kulat kibi kepang cheng jia phan north east pu atum along si loncho endun si kulat chubi dunlo bontar ni kang sam current kavidet ahot kendel kailul laso amia bang plastic lapen kulat ahormu plastic along me ade dun ur amat men kulat arlo hormu anta me chupilap Kulat ahem puatum kachiru ase adung arayatum arjulong si bang ingkoi so se dun si mekepa mebji aphan cherab dun lo sita ghonta isi an mekepa mebji aphan un edat si aphike kulat arlo sabun sang thoila kep tangkala pen kulat arlo hormo anta me chupilap si pangjer thanglo lasinona por ki sung thektik lo lasi prabjen pen Karbi Anglong Mouse Council se yam Dr. Tuliram rong hangaphan nilip MSC pobitro rong piatum aphan kerap kilongji aphan kulat meke chupiden ahem phu jiren terang la pen rebeka ingti piatum mekri bu pru pen kachuningri pedupon kici thanun ji ke laelo non nelirong kici yugdun ke duniram ingtia rong si ci yugdun lo nelimen leke jiren terang non ke do ke duniram ingtia rong si neli dodun lo la pen neli penangan aningkan ke la pusong si chong dat bom pen chong datun isi non neli North East nat lun tu endun si la bangso alun pen si la bangso dukan parjap ilo la pen la bangso dukan pen si non neli piso la pen neli somar celana ibom lo la pen non neli tum kisunga gotona ke la hello non arning gangsam pini tarik kep budget rock along koson pen lone lason customer ta dulo la pen arom abang ke la polythene ta du pen plastic ta du amar men amar lason current dam juilo amar si lasu current ke dam un hut candle lason chekailo amar laso kender ami pen men kupuson pen ani closest ama laso polythene alo che thap ulo amar men thur plum lo laso mi pen ama angke nilitumta penansuta hongnat barlo la pen la bangsu ke barun hu men la hai amar atar an setami cholablo jangthu ke me la pen refine abong hai an cholablo la pen la hai amaran da lukson la anlo la si sang la ke kado ka back cam ni doji la bangso sang da chopon der lo la si non nilitum Karbi Anglong ke jatum aphan ke chuningri dunji ke la helo CM Dr. Tuliram rong ha alangli kerap thepik aposi non nilitum bhan setame non nilitum kisung ke dokalong setame nang cherap dun thekjima pusi neli chuningri lo la pen nilip MSC pobitro rong pia phan setame neli ke chuningri dunji ke la helo non nilitum kisung along nang rabdun vek tha pusi neli hin pen chuningri lo la pen nilitum labangso amar non me ke chopon ke kado kawe lak ke lele choji thai sita suri trokner ke ba suri trok sir ke bak leji la pen poisa ke reng an sita me chopon derlo me chopon derlo la pen mar an sita me chopon laplo la non neli ordong hello la bangso polythene long pensi me jase met kitfur la hello la dak pensi me jase met thurlo la pen la buson dak thak si dola ngala dak
a plastic sita me du ulan la so plastic along sita me de ke the perfect pena jok rada tum nang panne dun hur pensi labang so me panne ponlong lu खटखटिया लोंग एम्बुलेंस कार्ड के सो के पोनंग जियाला राकिया हॉर्मुसी के पोन मते ड्रग्सी पोन रोंगा जॉक पुलिस अरे दे कचिंगना पाई पाई नि भाई के पानी खटखटी पुलिस स्टेशन के पालो नका चेकिंग गेट अलो एम्बुलेंस गाड़ी MN06LX1916 गुवाहाटी नट केदाम जीपू के पांगनो इम्फाल मणिपुर पेन खटखटी पुलिस अरे दे ड्रग्स पेन पेन चिंगनांग चे कचिंगनांग चेक एम्बुलेंस ड्राइवर्स अबांग अमेन लकी Muhammad Chiraj Khan Manipura Sorpasi Pangthek Ponlong Kadokabiya drugs Pangrumpet 23 plastic ahomalong 265 grams lapen hithia long laki kuti hini sose do puta police atumpen than pachini po Bokajan pen sarkuru be Karbi Anglong news Lakhai Sidwar Amla constituency ke parlo Dengcheri Lumjong Inti Arong Lapen Ingchin Langso an Pherangki Atumpen Kahumridam Lason si Pherangki Atumpen Kahumridam pen Kethek Damlong Abangke Ningduk Memi Pipot Loma Pulotangte Labangso Dengcheri Inti Arong Lapen Ingchin Langso Arong Aradatum Ningkan Plikep Hokep Hemrit Choboche et Anta Thangnat Asonta Sorkar pen Kaching Thor Asai Amo Abangke Longdun Wangbelang Lasinon BJP Rachari Asong Atum Jasemet Pen BJP a Sorkar Atum Kaike Kaningche Development Olupuke a Hok Kalilang Atheke Development Puke Diphu Town Ajo Pamat Wongke Development Pu Un E Sonsi Haladak Arong Arat Sarthi Lumjong Ingti Ahin Pen Nangke Thandun Atengke Nilitum ke Sorkar Pen Kaching Thor Awar Sai Abangke Longdun De Pen Langla Pen Ke Longdun Ji Kalisi Alang Litum Election Ahut Towar Melang Amen Pen Nang chakte kanglo bon setame kaiketa nang papleng pipe pusi nang thandun tang telabang so arong aphan bang sar palam the ason a ok chodet a hilang selet pu asara lam the ason pemandet puma athe vote ke nangji munit ke nangni pu ason chemandet kalilangma lake kiduk kelak arat aphan avi aphi kachong se bason si mandetlu Lapen Ladak local EM Prabhat Chandra Taro Sitami Duar Amla constituency arlo development ulupuke a hok kalilang Dengcheri Lapen Ingchen Langso Arong Pensi Ilitum Chini Pami Mate Prabhat Chandra Taro Akihai Alangli Dengcheri Lapen Ingchen Langso Arong Arat Aphan Kirap Kangtung Te Loma Mate Kethek Kire Kawe Kiduk Kelak Saide Putong Lang Rob Loma Mate Kirap Tong Kethek Theloma Mate Lapuson Rat Aphan Chong Thui Chobai Pen Lok Tong Election Chepahai Ipuma Puta Rat Atum Pen Ningjepon Lapen Nilitum Aphan Prabjen Pen Towar Abang Nang Semar Pipon Vek Nangji Athe Nilitum Jasemet Keso Kyun E Ahud Abang Kastik Sak Thetan Binong Pusi Alang Litum Pen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Kethe Kiding Mate Jasemet Dr. Tuliram Ronghang Local EM Prabhat Chandra Taro Aphan Choning Ripon Bothat Lang Sopen Hemari Bongrung Karbi Anglong News Labang sorong ay kupik lah ha. Punja deng kiri pu. Punja deng jir. De. Acha nang li ration card long nu niklo ma. Long le. Jata long le ni lagi. Nang li ku pipilo la dak nang li ka chubuche dat pen ku pipilo government ridang pen ke long nun ka. Jata long le. Ration card long le lang. Jata long le. Job card long le lang. Long le. Nang li tum dak chubuche dat pen ingkan ko an bak do ko. Kan ulo smart bang pho le bang trok lu ke. Nang sar eng lu ni lagi. Tang tini nang ni tum arong la pini election po por hot kumane campaign phan wang ma party tu Bang we. campaign hanta wang ve nang ni tum lok ki jok dun ke kodak anoni Lu ko jog dak thoi tai jog thoi se ki jog dun jo. kolo sorong ni Lam se rong chin ne hala rong yang phong ta jog dun no ha tum prap ta jog dun. ante la sarkar pen hemso kidu kelak phan hemso setame pipon pot na se nang ni tum arong bangke long dun ma Long le jata long i ki lu. Long le. la pen la Silang ta long le lo. Tubar ta long le lo mi chang se bor i. Thì non da la tubar lang ino la rong long lang ino Hithi borwa ke ko dak si dun niklo. ti bor wa ke am tereng dun dat kum prop da dun salang su da dun
Tang tini nang litum la non tobar pustami nang litum long pon pelo. La so puthak nang litum kisu kiun e hodlop lote ko son son sinang litum kachipon nang. Itung be tat berat lo. La semet pet sor lo kisu puson tu sitami la puso la so kisu pustami nang litum ko son son si kachipon nang. Jepon nang kok lo, Jepon pige ho sedat lo. Jepon nang po. Aja epen pustami. Aja ipan sita ma dak langsang alam nampenya kara tahang po. Lalo. Jadi bangun ada ka bang ke nang litum se. Keng pen lo. Aja ipan lo. Macam gaci bapon beda bapon dek ko. Greater Hanjang Langso Inter Club Football Championship 2024 Angdung Kiti ke Pathupon. Pai ni phai kep arni ang sampor phai ke thomra achitem apor malompen Hanjang Langso Sports Association ke pathua klam along Karlitang Lokhon Singh Rongphar Karlitang Sikati Sopi Lapen Karlitang Kongching Timung Karlitang Kanam Hanse Piatum Amen Pen Jakhong Pachikloni phai krepho Greater Hanjang Langso Inter Club Football Championship 2024 Pathu Pangchengpon Lasonsi Kachipatir Pipon Lake Hanjang Langso Sports Association Lapen Kacharap Kachitodun Rat Cyclem Bang Protap Singh Rongphar Lapen Langtuk Timung Atum Henlo Lasonsi Alhui Sarpo Aman Pen Kachitongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Medical Surgeon Rongphar Manpeng Alhui Pen District Sports Officer Rilip Ronghang, Kasa Chunbang Dr. Pankaj Teron, Donor, Protap Singh Rongphar, Donor, Langtuk Timung, SK Lapen, HSM Meipu, Jivan Chandra Pathak, Kasa Klembang, Robi Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman, Philip Teron Penchenglo, Kethi Kidingatum Chetongdun. Bangso ke pathupon ateran atum lake Header FC Lapen, Cookie Students Organization, Bukajan FC atum angbongsi, Ing Tangkring Pen Chepatepon, ke pathupon bom ahut anke, Draw Dead Si Penalty Chitur Ponsi, KSO FC ateran atum, Header FC ateran atum aphan 4-3 goal pen, Parempon Detlo. Kehai atum aphan trophy lapen, Tangka Kereng Suri Krep Holapen, Kerematum aphan trophy lapen, Tangka Suri ke Pipa Jerpon. Best player Sakhit Rongpi Header FC Lapen Bangso Inter Club along goalkeeper ke Ongnai Vaisong FC atumsi Nong E Chepalong Pondo Bukajan Pesar Kuru Be Karbi Anglong News